Бюгюн да хар айтхан сёзю нарт сёзча, нарт айтыуча, жашауну жол нёгерибиз болуп, Кязим хаджи озгъан ёмюрю бек сейирлик, бек билимли, акъылман адамладан бири эди. Билген Аллахды, миллетни Кязимча адамны къошуп, аллай насып, къадар кёп халкълагъа бериле болмаз. Кюн, ай, жулдуз жолну жаратхан Кязим биринчи атламларын Холам безинги бийик эллерини биринде этгенди. 19-чу ёмюрню арасында аны ким къалай билик эди? Башхаладан энчилиги жашчыкъ, асхакъ туугъан эди. Кязимни устазлары кёп болгъандыла. Ол кимден да жангы затха юренирге хазыр эди. Атасы аны темирликчикге юрентип, Шыкъыгъа Кумукъдан келген эфенди уа Эллибиге эм дунияны культурасыны чирчиклерини, Муслимандан, таурухладан да биринчи Кязим андан эшитген эди. Ол кёп билген адам жашчыкъгъа аз болмаз эди. Географиядан, астрономиядан да билимлери бергенди. Назмуну окъугъан Ахметланы Артур.